Pamirsa pengerau sase kawan daat mawasana ring pemargi transportasi laut sane ngawinang Bupati Kelungkung Nyoman Suwirte mawali ngelingang pengelola fastboat antuk nincapang keselamatan miwah waspada. Keselamatan miwah rasa aman penumpang patut kedadosang prioritas ring tengahing agengnyane pengerau wisatawan nuju Nusa Penida inggian sani memargi saking Kusamba Wiadin Sanur. Bupati Suwirte mausang indika inucap ritat kala tedun langsung ke pelabuhan rakyat sani magenah ring desa Kusamba mepaikatan ring pengerau sasikaon sani mausana ring sajeroning ayahan penyeberangan ke Nusa Penida. Bupati Suwirte sareng PLT Dinas Perhubungan Inyoman Sudiarte nyelehin kahanan penyeberangan laut ring pelabuhan rakyat ring Kusambe sekadi pelabuhan Tribuana antuk fastboat Gangga Express, pelabuhan Banjarbias antuk fastboat Sekarjaya, saha ring pelabuhan Kampung Kusambe antuk De Angkal. Bupati Suwirte nureksain yening kahanan pelabuhan nenten nampenin panincapan penumpang ke Nusa Penida. Nyanging wantah wenten panincapan arus balik saking Nusa Penida ri sampun keramai rike ngemargiang rahinan kalungan. Dane taler ngaptiang usaha mertenin kapal sida becik ka aura tiang. Bupati taler nguduhang jajaran petugas Dinas Perhubungan Kelungkung mangdes tata nyelehin indik alihan sasih wiadin cuaca tur nabdabin saking pengelola fastboat ring samian pelabuhan rakyat. Tetujuan nyane mangda keamanan miwah keselamatan penumpang sida kepasti kayang ritat kala nyebrang. Bagi arte Bali Pos nguningayang.